Kom jami ma pe myero gutimme i kom Rwot ki daker ma kiwiro i dog gang pa Rwot. Ci man wakwanyo wir wir ma wun lwak myero wuwiny. Me acel, lweny. Lweny i kom Rwot nyo lweny i kom daker. Dano ma giwiro ki moo pe mitte. Me aryo, lweny i kom ngat mo keken i gang pa Rwot. Ma wun wutye i gang pa Rwot, wun ki lawoti, kadi dong iyi owang ma rom mene, pe ikwany kare me lweny i kome, nongo itingo bal woko. Wode cik pa bal kwaro pe yelo iye. Rwot bene pe gineko nongo itimo bal madit, nongo dong romo icayo lwaki dano mupong-ngi weng. Balle kibimini kit ma myero itim kwede. Rwot bene pe gicimo wange. Ka in icimo wang Rwot kit eni-ni, nongo itimo bal. Rwot bene pe ingolo ki yo ni pien omera. Ka lakwena okwero ni pe o i kom bote, ye pe ikwer pien ibitingo lok. Ka dong kadi dong omeru ma rom mene, en dong odoko jami ma lwak aye tyero nicakke tin. Kadi in iwat a Rwot, pe cit apwano i kome, meno pe obilare. Ka in ineko dano, ci iringo gang pa Rwot. In ibitomo gang pa Rwot. Ento jo mo ma ringo ki i kori bibino ka neki ka in dong idonyo i ot pa Rwot, gin dong myero pe otim bal me neki, ci kicira weng dok i komgi. Ineno gin macalo kitiyo kwede gin obedo remoremo eni-ni pe lok me tuko. Ka in dong cwinyi ocwer matek ka io gang bot Rwot, pe io bot Rwot ci icel koko, nongo dong itimo bal-lo. Titte en lok atita, en tye ki yo mapol ma myero en gukonyi kwede ka dong cwinyi cwer matek. Jo mukene romo bedo ki cac bene me cito ka camone. Imit wa dako pa Rwot. Meno ene pe mitte. Ka in io gang pa Rwot, onyo kit mo keken kom pa Rwot ma en obedo iye, in inongo kom obedo ka ma tye iye, ikwanyo ki ka kenyo kede diro ma ka me kany keken nongo dong itimo bal-lo. Ki mukene mapol ata ma pe abingo pe dong atyeko ducu. Jami ma Rwot pe myero gutim bene tye.